Azul, azul. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini ara d-awiɣ lweqt ideg ttedduɣ ɣer la nouvelle ville. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal ɣef temlilit i d-itteddun gar la JSK akked CRB. Timlilit ara d-yilin ass n lḥedd ɣef 10 n yiḍ. Donc, sous les projecteurs. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal ɣef temlilit akkin, amek i tt-ttwaliɣ nekkini. Jerrbeɣ tura acḥal iberdan ideg i d-tella temlilit gar la JSK d CRB, u chaque fois texser la JSK, surtout tineggura-yakini, ɛla ǧal surtout yiwet lxedma i ixeddem umyurar Bucar. Bucar n CRB, ilaq Ɛezdin Ayt Judi ad ixdem ttawil bac akken ad t-yessurbi mliḥ. C'est un joueur dangereux pour la défense la JSK. Ɣef wayakini ilaq une surveillance ma tebɣa la JSK ad terbeḥ timlilit akini. Faut faire très attention à Bouchar. Bouchar d yiwen umyurar ifazen ɛla kulli ḥal. Donc ḥadret. Ma tebɣam vraiment la JSK ad tessiweḍ ad texdem un bon résultat contre CRB, ad terbeḥ imahat, il faut une surveillance tameqqrant n Bouchar. Ad t-id-iniɣ, ad t-id-ɛiwdeɣ, ilaq une surveillance tameqqrant n umyurar Bouchar. Bouchar, lḥaqiqa, c'est un défenseur. Mi ttwaliɣ amek yetturar, surtout mi ara d-tili temlilit de la JSK, il est très agressif, il est athlétique, u ttkukrun-t imyuraren, ttkukrun-t, xaṭer il est un peu, ad d-iniɣ agressif, pour ne pas dire plus que ça. Donc ilaq ad tḥadrem, ma tebɣa la JSK timlilit akini ad terbeḥ, ilaq surtout amyurar akini, Bouchar, ilaq ad t-surveiller mliḥ. C'est très important. Umbeɛd, bien sûr, le reste, ɣer imyuraren nniḍen, ilaq ad xedmen lwaǧeb-nsen, l'attaque surtout, bac ad d-awin iswiyen. Aql-i ttedduɣ ɣer la nouvelle ville. Donc deg ubrid, en même temps, ad wen-id-sekneɣ quelques images de la nouvelle ville akka deg yiḍ. Aql-i ṣubbeɣ-d deg ubrid-nni n lḥebs. Aql-i ttedduɣ ar d akessar. Aql-i wwiɣ-d lǧiha le PLF. Donc voilà, ad wen-id-sekneɣ les images n Tizi Wezzu, akkagi en direct tura. Aql-aɣ rrif l'université, l'entrée-nni nniḍen. Bac kan ur tuxam ara. Acu i t-yuɣen umcic akini? Voilà. Donc, timlilit gar la JSK d CRB ad d-tili ass n lḥedd. Ad d-tili ass n lḥedd ɣef, amek i s-qqaren, ɣef 10 n yiḍ. Ɣef 10 n yiḍ. Donc, ilaq, ur neẓri ara le public ma ad iruḥ neɣ xaṭi, xaṭer avec les déceptions akini yettilin, yezmer lḥal public ad iɣib, neɣ ad yenqes, de toute façon. Axaṭer aṭas n wid i d-yeqqaren belli yezmer lḥal ur ttruḥun ara, axaṭer ad iruḥ ad d-ijreḥ wul-is, ad d-ijreḥ wul-is, donc iwumi ara iruḥ? Ɣef wayakini, quand même, il faut toujours soutenir l'équipe. Umbeɛd ad d-nawi awal, mačči tura, ɣef Saïb Musa, awal i d-yewwi Saïb Musa, d awal lɛali. Ayen akk i d-yehder, nekkini wufqeɣ akk ayen i d-yenna. Yiwen l'entretien akked uɣmis Compétition. Yenna-d leḥwayeǧ lɛali ɣef la JSK. Malheureusement, yenna-d netta ḍelben-as bac ad d-iruḥ ad iɛiwen la JSK. Yenna-d ur yezmir ara. I tikkelt nniḍen, yenna-d pour des raisons familiales, ur yezmir ara ad d-iruḥ. Atan yettɛic i Fransa, bien sûr. Yenna-d ur twulem ara teswiɛt bac ad d-iruḥ. Ɣef wayakini, donc, ur d-ittruḥ ara. Mais yefka-d des idées, yefka-d des conseils. Est-ce que les conseils-nni d ccuruṭ-ines, axaṭer ur d-yessefham ara mliḥ, donc les conditions vraiment yezmer ad d-iruḥ. Yebɣu yili un problème personnel neɣ familial, mais quand même, ticki yeṭṭef lwaǧeb, puisque il s'exprime sur la JSK, donc ilaq ad ixemmem lǧehd amek ad d-iruḥ, ma yezmer ad d-iruḥ. D acu d-yenna akkit? Yenna-d ilaq un bon mercato i d-itteddun. Ilaq un bon mercato. Aql-aɣ newweḍ-d ar winna. Newweḍ-d ar les feux de signalisation n la nouvelle ville. Ɛeslama-k a Saɛid, ttwaliɣ ayen i d-txedmeḍ. Ttwaliɣ les messages, mazal ur d-ffiɣen ara anwi les arbitres. Yeḥya i d-iṭelben, yenna-d d acu les arbitres, mazal ur d-ffiɣen ara. Mazal la FAF ur d-annonce ara, la commission d'arbitrage ur d-annonce ara anwi i d les arbitres ara yesselḥun timlilit akkin. Donc, voilà. Grosso modo, d acu i d-yenna Saïb Musa, ayen i yi-iɛeǧben surtout deg wayen i d-yenna Saïb Musa, yenna-d ama d lebɣi, imḍebbren n la JSK, imḍebbren akk yettwaxlaṣen deg gros salaire, c'est pas les employés ordinaires, c'est-à-dire imḍebbren yettwaxlaṣen idrimen imeqqranen, yettawin idrimen imeqqranen i la JSK, yenna-d ama d lebɣi, waḥed n 6 chur, 6 chur, ata le centre-ville. Mačči centre-ville, le fleuriste dagini, ha? Le fleuriste. Dagi yella le fleuriste. Wala nezger ar dihin. Nɛawed yenna-d Saïb Musa, Iwa. Qrib i d-yerkeb. La nouvelle ville. C'est la nouvelle ville. Ici, c'est le fleuriste. Le fleuriste, كما يقال le fleuriste la rose. Voilà. Voilà. Ad nuɣal ɣer wawal-iw n Ssayb Musa, acu i d-yenna? Yenna-d amer lebɣi imḍebbren yettwaxlaṣen, bien sûr, ceux qui touchent de gros salaires, teẓram aniwi. Yenna-d amer lebɣi kul yiwen ad isemmeḥ i 6 wagguren n les salaires-nsen, bac ad ten-fken i les petites catégories. Ad qablen les petites catégories. Yenna-d amer lebɣi, c'est comme ça. C'est une décision, comme ça, il y a que les dirigeants qui peuvent la prendre. Ça veut dire, ma ad yuɣal netta dirigeant, balak il va exiger. Ma ad yuɣal netta président, pourquoi pas, hein? Saïd Moussa, président de la JSK, c'est bon, hein? Ur ssineɣ ara mliḥ akkit, mais ẓriɣ kan la renommée-ines, il mérite, pourquoi pas. Llan wid ur ttwassnen ara, ur sselḥan, ur xedmen. Donc voilà. D aya kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Ad d-uɣaleɣ ɣer le sujet-agi azekka. Ad nxemmem en direct, mačči akka d tikli. Ad d-uɣal ɣur-s azekka. A wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat. Ad nelḥu ar d asawen, ad nwalim ciṭuḥ la ville. Ha. La ville. Ha. C'est la nouvelle ville dakini. La nouvelle ville. C'est la nouvelle ville. Wagi d tasawent-nni ar lǧameɛ. Voilà. Tali tasawent. Hna ula tasawent, tin ar d asawen. Uf. Ɛyiɣ, ha? Qrib ad naweḍ ɣer lǧameɛ. Atan newweḍ-d ar lǧameɛ la nouvelle ville. Ccix Lǧameɛ, Ccix Lǧameɛ, ma teslam-as-id, yenna-yasen entre nous. Alors, nsell-d. Yenna-yas entre nous. Entre nous. Ṣṣut-is yetteffeɣ akk i lɛamma. Il a de l'humour, hein. Voilà, aql-aɣ zdat lǧameɛ. ومن خير، ومن هو خير من أبو سلمة؟ Anda d-tufa yiwen xir n Abu Salama? Yeɛni zzaɛim Abu Salama. Lǧameɛ, la nouvelle ville. Ṣafi, yella xir n Abu Salama. Allahu akbar. Asmi yeṭṭef Abu Salama, Lǧameɛ, la nouvelle ville. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas: ya ɣulam. Voilà. Teslam-as-id. Teslam-as-id, qrib ad yaddan. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Ar tufat, ur texdimem ara j'aime. Tlata kan i ixedmen j'aime. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, ar tufat. Voilà. Ddin, ur tessekcam ara lecɣal-agi. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, ha, la politique. Qul bismillah. Ṣafi, ddunit-ik akk. Hada lǧameɛ la nouvelle ville. وكل بيمينك. Mačči la franc-maçonnerie, la gauche, كل بيمينك. Wagi lǧameɛ la nouvelle ville. ثم بعد ذلك: وكل مما يليك. Akka, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.